Membru Forsa Defeza Timor-Leste hala'o sosializasaun no informasaun kona-ba meiu ambiente iha eskola sira. Atividade sosializasaun ne'e realiza iha ámbitu komemorasaun Loron Mundiál Oseanu, kinta-feira, loron 5 fulan Juñu tinan 2025. Xefe Apoiu Sosiál F-FDTL, Koronél Alberto Pereira dos Santos, informa, atividade sosializasaun ne'e hala'o hodi selebra Loron Mundiál Oseanu. Komandu simu diretiva ministeriál husi Ministériu Defeza no Komandu F-FDTL fó orden ba komponente no unidade hotu atu halo limpeza jerál iha sidade laran. Nune'e mós halo sosializasaun kona-ba importánsia meiu ambiente ba estudante sira. Atu komemora Loron Mundiál Oseanu nian ou Meiu Ambiente, tanba ita simu diretiva ministeriál ne'ebé mak horiseik, ita-nia komandu fó orden ba militares hotu-hotu, sobretudu ami na'in-tolu, atu mai halo sensibilizasaun kona-ba importánsia meiu ambiente ka oseanu ba ema nia moris. Entaun, tanba ne'e maka a partir de ohin to'o sesta-feira, ita sei halo limpeza iha Timor laran tomak, sobretudu Dili, i halo mós sensibilizasaun iha ba eskola-eskola sira, sobretudu eskola sira ne'ebé maka vulneravel ba riskus ambiente ninian. Por ezemplu, fatin ne'ebé maka potensiál ba moras oioin, ou mós bele hetan inundasaun, tanba ne'e maka ohin ne'e ita hahú ona iha Casais, ohin ne'e iha lokraik ne'e iha eskola Marcelo II, i aban ita kontinua fali tan iha eskola seluk iha Dili laran ne'e, atu nune'e ita bele sensibiliza ema hotu-hotu, sobretudu labarik eskola sira, atu nune'e ema hotu-hotu sente responsabilidade atu konserva meiu ambiente ne'e, atu bele nune'e fó impaktu pozitivu ba ita-nia moris. Tanba ita hatene katak ho ambiente ne'ebé poluídu, ohin loron fó impaktu negativu ne'ebé boot tebes ba ema tomak nia saúde, sobretudu ita iha Timor-Leste. Tanba ho lixu ne'ebé mak ita soe la tuir nia dalan, ita la iha responsabilidade ba ita-nia atu sira, entaun nia impaktu maka, por ezemplu, iha 2021, inundasaun boot ne'ebé maka lori dezastre ba ita-nia rain tomak, ne'ebé maka ema barak maka sai refujia ba fatin, tanba sira-nia hetan estragu, inundadu, i lori mós moras barak ba ita-nia komunidade sira. Entaun, tanba ne'e maka, la'ós agora de'it ita sensibiliza komunidade ho eskola, estudante sira, maibé ita sei kontinua sensibiliza nafatin, servisu hamutuk ho PNTL, ho komunidade tomak, atu nune'e bele ema hotu-hotu sente responsabilidade atu konserva meiu ambiente ne'ebé saudavel, ne'ebé mak sei lori moris di'ak ba ema hotu nian. Karik, agora kalu ita Dili laran, karik komandu iha planu futuru sei halo iha munisípiu hotu? Ita por enkuantu ita halo tuir de'it buat ne'ebé diretiva ne'ebé mak toma mai ita, ita halo husi Casais, ho Dili laran de'it. Maibé iha futuru depende mós orden husi ita-nia ministru ho tan ita-nia komandu F-FDTL nian. Desde ke iha orden ruma, ita kontinua la'o nafatin sensibilizasaun ida hanesan ne'e, fatin hotu, bele mós iha Timor laran tomak. Depende, ita depende ba orden komandu. Diretór Eskola Ensinu Báziku Casais, Domingos Ribeiro, sente kontente ho sosializasaun ida-ne'e ba nia estudante sira, atu aumenta koñesimentu estudante sira-nian hodi soe fo'er iha fatin. Sente orgullu boot, tanba bele mai aumenta tan esplikasaun ne'ebé mak haklean liután kona-ba saúde ambientál nian. Ami agradese, tanba iha semana hirak liubá hetan ona formasaun ba ida-ne'e, ohin komandante sira mai hanesan aumenta liután, ida-ne'e ami orgullu boot, ami kontente no ba ami sei kontinua hadi'a no eskola ida-ne'e bele sai moos no furak liután. Tuir sosializasaun, tuir formasaun uitoan ne'ebé ohin ami hetan, ami bele hametin liután no haklean liután. Obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.